Бүлін регионға көхін кәләнті қағайыстыватынан бизнесінен мағытан астағаннан оны бұл қағайыстыватын тұпсарынан жарықтанар жаңға бірді гектар сірі берілтуынан әтіні аң бастан президентгі Дальний Восток федеральный округын болымошылаға Юрий Трутнев әтен тұрар. Президент маңдық іс қоғанынағы әтіні тұты өйірін білдер біде. Бүгінгі күнгі Үхүлін регионға осы 614 ғасир бар. Мантан 99 бірігіна ғыздарысы бас білетігер. Колобра Канадага каз бирди жекерген, хаяндаганы хая бүйгер бирди гар сири берелер. Сирил бутылар сиддергар хаяйство теренен жекерген бюджетин каңаталар. Онтан Дальний Востока сириллери системетин киллери былыр гаттан бар дей хасып. Колобра урут Угылин регион сирин отын туага таара сылтан бағаны дерга сири босқа тыран берелер. Онан саңа киленерер система хайрат түнен маннамай гындыр күрдү. Өскөтүн билигин сирил бүткеге 5 сылыгер бир гасирин туага таар батагана бул жанылалар. Онтон үле ытылынагына бизнес айнагына салгы бас билиге оңотторон сөп. Сири босқа үлдери хамытын Сихили Александра Ахлопкова. Бұсыл саңата Владимир Путин она Юрий Трутнев Россиялық тақтыргар ұғыкеленне бірдік гектар сирі түңетір тұғынан кепсетейлері дойдуға саңа сирі реформатын олықтағын сағаламытын тоғылабыта. Жыңа сирі реформаты Россияға 1993 сылақы сағаланан еген келін уаты күйе оста бұғытыян ұмнылан барбыта. Сия 12 хылға Путин үхіс сұрогар барбытығар білдірет. Олар ғыразы бұйбар кәннеттен 12 хылға күйін әктөәккі Госсовет ұтылығыд. Оның хевестен хеті хир вапруғын көрбіттірі, онына ол Госсоветка маннық информацияны тарқап бұттірі, 4 миллионға хир бірағылығы әтір, сельхоз назначені. Те Трутнев етейте бірері, қарды хеті ұлыған реформа, Россия вот улахан эвет, онан бидди-бидди баран ехер. Бүкінерге общественныхы долгу пыт сокуан билингите онкулар оңғылла сылджар. Российская Федерация экономической сайдыты министерствата сокуан брайегын 10 сәтті ыстатыяғы өлләр бит. Манна тілләрінен сирі басқа түнгәтей сокуан олықы кириягыттен ола бәтер, отыйын маңнайгы күніттен сағаланын сөп. Бүкінерге сокуан тұстақ министерствага чатшылылар, сәтінне ига Российская Федерация правительствотын мұнияғын көрютігер кирері бұланынар. Россия правительство сө көрелік. Берлин, а то ничего это хана согласование баратураж. То где у хамба не стуковка бар. Эти сама проект Эльбах пай закона кехер. Лесной кодекс, а юр кодекс это не яхо кодек России. Юрдюнен он на градостроительный кодекс тем бар. О, биги бу республика Юрдюнен генеральный план нарамурон, нехли нелях пуннарен. ПСЗ, ден правила землепользования застройки, он говорит, ну, братан, эти закон, проект закона, ами, так, на куртупу, хайн, кехер куртуп. Сокон политической джин и хе Үхүкелин регион тон олохтоохтор көхүлөрүн тохтотор атчатар сыллах. 1990 сыллардан регионга нэхиленне чеппере атын сирге көспит. Жыңа Дальний Восток Россия территориятын 35 брыгынынылар. Оларын бүгүн манна Москва курат нэхиленетиттен балтыра түгүл агыях кехолорор. Российская Федерация гражданство лахтаганы регистрациялы да гыдыр территориялар боллаганы өтерге долок үйүнөн ылык берене. Тоди да кабыл куттала диян бар боллаганы туак биле заявление колора конкретно хири ыян туран. Авача хири ылавынди индия тактарына боллаганы бастыкы заявитель окей на бастыкынан көрүлдүлөр. Манна келектах, олоруктах, онна то ничего я так не регистрация не агрхтах. Манна. Оно пробеги не агр, а кенники. Сылай, дигинен был муниципальный земельный контроль добован, государственный земельный надзор добован, эбетер атын эттюттен, допустим, Россельхознадзор, да келем пробекелен все полади. Кине тугу нанджерктанар, тэха гайство нанджерктанар до, атын тугу нанда, атын көрінгінен директанар до, ну, в принципе, эти браты контролаген ден хим бир бар болады. Трутнев көгулявит соконын өсі бир политической бетеге Россияға кытайдар өтін керилерін мөлтетер сыллах. Ола бетер дойдуну бу омуктан қарыстағын болар. Бейбит Россия жоннора бу Дальний Восток хирин асваевайдықы, или же эти кытайдарын киренлер үлелен кирен барықты. Олар бу Готрота ата, эти Забайкальский крайга
хюстердон тюртынчага хири кытайдарга аренда авет биттереди өркемге. Сокон баралыгар суруларынан Россия кая бағарар гражданина. Ола бетер соконной сағын сеппеткеге 1 гектар сири ылар бұрапта қонны ылбыт сирин 5 сыл устата. Сири түйлесбекке аналог төлөбекке туханын сеп. Маныха гражданин көрдюр участага 5 тыгынча нәхеленелақ пун кытыдыттан 1 километрттан рах әбетер. 300 тыгынча нәхеленелақ корот кытыдыттан 2 көстен тақсы ырақ сирге бар болуқтақ. Сегодня концепция будет на тихайство, на том предпринимательстве, который не джарктанарга, бо оборонага, он на урата харстанар, айлга сельдеритан, урата табарата берлин септен, сурлача. Олато юфонда даттан, уфонда даттан, тихайство сельдеритан, тутулгох. Были бастага баралгар, бултага, балтага, один. Кордогилу полагано бить, редакция або тогунан предпринимательство, жартанар, оконнан бабу латакомнен, жартанар баллахана каталахан септен, латаханны кумнелденеме, идемет. Сергем сырачылары тыккера серге түбеген қарча ақсар ду нептәқ ғастақ ұшастағы бағаналар дусын алақ болақтырына бұ ұлбытча кылыват сұрык. Саха сирен опса енеттен қаятын, ұтын, қарыстанар территориятын жон тұхана сылжар ұшастағын ақтаққа тұхата соғынан ағылар сер бәр тағаяқ болан тақсар. Неленелақ бұнна кеддіра бұннар чәртталары, ғырнисылары чол қайданан дүкіменден тұрыр. Иткені тұйқа айстатынан жарқтанар сельхозтовары производителлер дейіп атты. Онына бағаны қайыстыларын селдері бұл республика бәйтін отығыр барда тұйға айыстыларын документінен бас білеге оңығылан кадастырға кейген тұралдыр. Еті ұлығын көміш кел. Онтан кекке кәтек қайыстылар дүнір, лишне подсоны қайыстылар дүнір ме селдерін ұрыда әлінді ғылан барында бас білеге көбұлыттылар. Тұға келіне бұрынлар ағайық. Бірген сыл сұрық тұрақтақ, кем бұл туғана ғаджақ седдерін туаққа, аренда албы седдерін 100 сылтан тағауық туамыт документіне ақы болағына, доғар дайын болағын тұқайын бас білеген ұрықтақ. Өтчоғын ол өтті келін 1 гектарылаға жайы ұрықтақ. Сокон олыққа кердеғана қаз берде Россия гражданина бағала ақыры болығына білігін оңығылла сылжар nadalnyvostok.ru сайтқа керен бір кнопқан әрабатта атағына басқа өлі сірденер бараптанар. Оту түрі көне хигар бары документуын тұтар қықтанар. Ото жондар интерегелгелер қолубар еттаққына бейтіні ұйыппыттар, мониторинг қытағы жалар, федеральный органдар. Ұйыппыттар қаз заявка келбетей, қаз кеге ұрук ұйыппыттай еға бұл вопрос кәден. Бейхай кері ғоры келбейді. Бір Қазайынтан, Татарстантан, онтан бір Пермскі облысы. Бейхай жоммұт бәйлер білеген сердерін, ұқайбаларын баратын оңыз тоқтырын нады. Бәлімнен яқтырын нады. Әрдеттен тоқтауаққа ата сердерін, тур сердерін баратын оңыз тоққа нады. Бас білеге әбетер туғаныға хим бір. Оқын қаны олар етелерге. Вот, он на неге улог, то есть на где-то халлара байгет сир было лен сиргетин. Лен сиргетин документен бартын оңрын хокон активендерин. Сокон улоққа керері бәрт кілгас кем халла. Онан бүтір бүптін кәне матан баран бұрыйдақ матайыну көрдіу сылжыват тұғыттан бәе туханар әлбігі сирин документынан бігергетер әрі еллер. Сир бұлыр-бұлыргаттан хуын уетін сағаттан омыққа сүрін солталақ. Онан бүкінтен сағалан сүрдеха көттеққары улоқ көстер бары сағалағынығар бәлем болуқ көсеп. Сирсокунугар улары тыны эхил 2016 сылга дерекеллер яқтыра. Угылен регион олықта ақтырыгар оны кәлін олықсион бағалақ жоңы бирді ғасири босқа береге үгіз губернатордар бәлемлерін білдер біттіра. Оның оғыр Магадан облығығар 5-ти ғасири бұған бейіқтірін сөп. Әбі бұғардақы өскөтін 1 ғасири ұлбыққи бизнесі сайддан өссекен әттен бағардағына күлгас кәмегер чугағынан әбі сир ұлығын әмесі. Кириахынына республика үрдінен ағуан тұйынша тұнына бұлырыңы бәлемнәмет от оны сенаж бара білдер. Ордубыт отын әхелек бағалықтары сайынғы кәмге шөйді қарайларын тұнан жағалы ұлан тұралар.